Qiyas syabah itu tingkatnya ada empat. Pertama telah kami bahas, kedua yaitu pada video kali ini, tingkat kedua, ketiga, keempat selagi datang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, amma ba'd. Fa qiyasu ghalabatil asbahi fil hukmi was sifati, wa huwa ilhaqu far'in mutaraddidin baina aslaini bi ahadihima al-ghalibu syabbahuhu bihi fil hukmi was sifati ala syabbahihi bil akhari fihima. Ka ilhaqil abdi bil mali fi ijabil qimati bi qatlihi balighatan ma balaghat. Li'anna syabbahahu bil mali fil hukmi was sifati aktsaru min syabbahihi bil hurri fihima. Amma al hukmu falikaunihi yuba'u wa yu'jaru wa yu'aru wa yuda'u wa tasbutu alaihi al yadu. Wa amma sifatu fali tafawuti qimatihi bihasabi tafawuti ausafihi jaudatan wa rada'atan wa ta'alluqil zakati biqimatihi idza uttujira fihi. Maka qiyas keunggulan sifat syabah-syabah pada hukum dan sifat. Dan bermula dianya qiyas itu menghubungkan furu' yang 50-50 antara dua asal dengan apa dihubungkan dengan salah satu dua asal yang unggullah serupanya furu' dengan salah satu, di mana serupa pada hukum dan sifat, atas apa unggul atas serupa furu' dengan asal yang lain, pada di mana serupanya pada keduanya hukum dan sifat. Seperti menghubungkan budak dengan harta pada wajib harga dengan membunuhnya budak. Hal keadaan harga mahal, yang mahal ma, yang mahal ianya ma. Karena bahwa sesungguhnya serupanya budak dengan harta pada apa serupa pada hukum dan sifat itu terlebih banyak ianya serupa daripada serupanya budak dengan apa serupa dengan orang merdeka, di mana serupa pada keduanya hukum dan sifat. Adapun bermula hukum itu niscaya maka karena keadaannya hamba itu diperjualbelikan ianya hamba dan dipersewa-menyewakan ianya hamba dan dipinjamkan ianya hamba dan dititipkan orang ianya hamba dan sebut atasnya hamba oleh kekuasaan sayyid. Dan adapun bermula sifat itu niscaya maka karena berbedalah harga hamba dengan sekira-kira berbedalah sifat-sifatnya hamba nisbah bagus dan buruk. Dan tergantunglah zakat dengan harganya hamba apabila dijadikan berniaga padanya hamba. Apabila dijadikan berniaga padanya hamba. Lanjutan dari surah yang di belakang. Di belakang, setinggi-tinggi qiyas syabah ialah qiyas syabah yang asalnya hanya satu. Berarti setinggi-tinggi qiyas syabah yaitu qiyas syabah yang asalnya satu. Kalau pembagiannya ada empat. Ada empat qiyas syabahnya yang asalnya satu, dan kedua, ketiga, keempat. Nah, kedua yaitu pada video kali ini, yaitu qiyas syabah, qiyas ghalabatil asybah fil hukmi was sifat. Membandingkan, qiyas yaitu membandingkan. Ghalabati kuat, asybah yaitu syabah-syabah. Kuat serupa-serupa pada hukum dan pada sifat, serupa pada hukum dan serupa pada sifat. Wa huwa qiyas syabah ghalabati asybah fil hukmi was sifat ialah menghubungkan, membandingkan atau menghubungkan furu' yang taradud antara dua asal, furu' yang 50-50 antara dua asal dihubungkan dengan salah satu asal yang lebih kuat serupa furu' tersebut dengan asal serupanya, yaitu pada hukum dan sifat, dibandingkan serupa furu' dengan asal lain. Itulah yang dimaksud qiyas ghalabati asybah fil hukmi was sifat. Nah, kami ulang. Furu' yang taradud antara dua asal dihubungkan dengan salah satu asal. Salah satu dua asal tadi dihubungkan furu' dengan salah satu dua asal tadi. Salah satu itu lebih unggul serupa furu' dengan salah satu, yaitu asal tersebut, serupanya hukum dan serupa pada sifat. Nah, dibandingkan furu' tersebut serupa dengan asal pada hukum dan pada sifat. Contoh, contoh. Coba lihat contoh itu. Seperti menghubungkan hamba dengan harta pada wajib harga dengan membunuh hamba. Dengan membunuh hamba, hukumnya wajib bayar harga hamba. Kalau kita membunuh hamba, maka diwajibkan membayar harganya. Nah, ini diwajibkan membayar harganya, dihubungkan hamba ini kepada harta. Harga yang dibayar itu harga yang paling mahal, bukan harga yang murah, harga yang paling mahal. Jadi, hamba dihubungkan dengan harta pada wajib harga. Alasan, li'anna serupa hamba dengan harta, serupanya yaitu pada hukum dan sifat, lebih banyak daripada serupa hamba dengan orang merdeka, yaitu serupanya juga pada hukum dan serupanya pada sifat. Ya, lebih banyak serupa hamba dengan harta dibandingkan serupa hamba dengan orang merdeka. Banyaknya apa? Banyak serupa. Serupa banyak hukum, serupa banyak sifat. Serupa banyak hukum hamba dengan harta, yaitu sama-sama bisa diperjualbeli, sama-sama bisa dipersewa-menyewa, dan sama-sama bisa dipinjam, sama-sama bisa dititip. Nah, dan juga sama-sama sebut kekuasaan. Kalau hamba sebut kekuasaan said, kalau harta sebut kekuasaan si malik. Nah, ini lebih banyak serupa hamba dengan harta, lebih banyak serupa hamba dengan harta pada hukum. Kalau hamba serupa dengan orang merdeka, serupa pada hukum, yaitu takhlifi, serupanya pada hukum takhlifi. Berarti lebih banyak serupa hamba dengan harta. Lebih banyak serupa hukum hamba dengan harta dibandingkan lebih banyak dibandingkan serupa hukum hamba dengan orang merdeka. Kalau hamba serupa orang merdeka, itu serupanya pada hukum takhlifi. Tapi kalau hamba serupa dengan harta, pada hukum Lebih banyak. Lebih banyak itu bisa diperjualbeli, bisa disewa-menyewa, bisa dipinjam, bisa dititip. Kalau hamba serupa dengan harta pada sifat, lebih banyak juga dibandingkan hamba serupa dengan manusia, dengan orang merdeka pada sifat. Serupa hamba dengan harta pada sifat, yaitu tafawut harga dengan sekira-kira tafawut sifat hamba, nisbah bagus, nisbah buruk. Jadi, harga hamba bisa naik turun menurut sifat hamba. Kalau sifat hamba bagus, kalau hamba bagus, maka harganya naik. Kalau sifat hamba ini buruk, maka hamba ini turun. Harta juga begitu. Ha, jadi kalau hamba serupa dengan orang merdeka pada sifat, serupanya itu sama-sama manusiawi. Berarti satu, serupa hamba dengan manusia itu sifatnya satu, itu manusiawi. Kalau hamba serupa dengan harta, yaitu sifat buruk, menurut sifat buruk dan sifat bagus, bagus harta, bagus atau buruk harta, ini mengakibatkan naik, mengakibatkan mahal dan murah. Harta juga, hamba juga begitu. Ha. Kesimpulannya, kesimpulan, serupa hamba dengan harta, serupa hamba dengan harta, serupanya yaitu serupa pada hukum, serupa pada sifat, lebih banyak serupa hamba dengan orang merdeka pada hukum dan pada sifat. Kalau soal serupa ini, serupa pada hukum dan sifat. Karena yang kedua ini adalah qiyas ghalabati asybah fil hukum wa sifat, fi muta'allaqnya pada asybah. Di mana kuat serupanya? Pada ghalabah muta'allaqnya. Di mana kuat serupanya? Pada hukum dan sifat. Jadi kalau hamba serupa dengan harta, lebih kuat, lebih banyak serupanya pada hukum dan pada sifat dibandingkan serupa hamba dengan orang merdeka. Ha, jelas kan? Tiga teuk kamoe ulang. Saat nyoe lôn ulang, lôn ulang likot bacut. Bèk tuwoe dari likot. Saat kias ilat na, maka hana peubayang, hana peulumpoe na kias syafaat. Kias ilat meunyoe mantong na kias ilat, nyan hana peulumpoe na kias syafaat. Meunyoe hana kias ilat, hana mungken kias ilat. Hana mungken kias ilat gara-gara sifat munasib bizat hana mungken. Jadi hana kias ilat. Hana kias ilat, yaitu kias syabah lah yang maju sebagai hujah. Yo, dari kot. Ya, hujah hantom. Nyang kon syabah fi suri, nyang kon syabah beuntuk. Ka. Teuma meunyoe bicara teuntang kias syabah nyoe, nyoe setinggi-tinggi kias syabah, kon nyoe kias syabah nyang asal jih saboh. Asal jih cuma satu. Nyang paling tinggi untuk, paling tinggi tingkat untuk jeuet keu kias syabah. Ka, nyan ka lheueh kamoe bahas. Ya, ka lheueh kamoe bahas bak video kali ko. Jadi, paléng peugah jih na peue? Tingkat kias syabah nyoe na peuet boh tingkat. Tingkat peutama, kias syabah nyang asal jih saboh. Nyan ka lheueh kamoe bahas. Uroe nyoe atau video kali nyoe, yaitu kias syabah nyang tingkat jih leubeh dua, yaitu kias ghalabati asybah fil hukmi wa sifat. Membandingkan keunggulan sifat syabah-syabah bak hukum dan sifat. Ha, kiban maksud jih? Takrif jih kiban? Empat likeue, wa huwa ilhaqu. Tahubong furuk nyang taradot antara dua asal dengan salah satu dua asalnya. Tahubong furuk nyang taradot dua asal, taradot antara dua asal, tahubong jih dengan salah satu asalnya. Asal toh, salah satu dua asal nyang tahubong, asal nyang toh, asal nyang leubeh kuat. Asal nyang leubeh kuat atau leubeh unggul seurupa furuk dengan asalnya bak hukum dan bak sifat, ateueh seurupa puruk deungon asa nyang laén bak huköm dan bak sifat. Nyang keunyan nyang geumaksud qiyas, qiyas ghalabatil asybah fil hukmi wa sifat. Tiga tu, ini jelas. Yaitu nyang geukheun qiyas ghalabatil asybah, yaitu hubong puruk, geuhubong puruk nyang taradot antara dua asa deungon salah satu asalnya. Salah satunya leubeh unggul seurupa puruk deungon salah satu bak huköm atawa bak sifeut seurupa jih dibandingkan seurupa puruk nyan ngon asa nyang laén, peue bak huköm, peue bak sifeut. Jelas kan? Contoh, lagée dihubong hamba deungon harta, bak sama-sama wajéb bayeue meunyoe tapoh hamba nyan. Inoe tapoh hamba deungon tapoh hamba maté, ganté hamba nyan kon hilang. Kon sama lagée tapeugadôh harta. Tapeugadôh harta kon bayeue cit. Peue nyang tabayeue? Harga kan, ya kan? Ataupun harta berbentuk nyawa. Tapoh kaméng gob. Ya, kon bayeue cit kan? Nah, inoe tabandingkan hamba deungon harta bak sama-sama wajéb bayeue harga. Harga toh nyang tabayeue, harga nyang paleng mahal. Harga nyang paleng mahal. Kon harga murah Teungku, harga nyang paleng mahal. Harga nyang paleng mahal bak uroe tapoh nyan. Nyang harga nyan bayeue. Jadi, geubandingkan harta, geukias syabah hamba keu harta, tak huköm jih sama-sama wajéb bayeue harga. Kamoe ka wajéb bayeue harga. Peue alasan jih Teungku? Alasan jih seurupa hamba deungon harta bak huköm dan bak sifeut leubeh le dibandingkan seurupa hamba deungon ureuëng meurdehka bak huköm dan bak sifeut. Ya. Ama ju lé. Takheun keu mata-mata lé. Ka, adapun huköm, seurupa hamba ngon harta rot seugi huköm. Seurupa hamba ngon harta rot seugi huköm. Atau likaunihi keu. Hamba jeuet dijual beuli, jeuet disewa, jeuet dipinjam, jeuet dititip, dan juga seubot keukuasaan sayeud. Ma harta kon lagée nyan cit. Seugi huköm, harta kon jeuet peubloe, harta kon jeuet tasewa, harta kon jeuet tapinjam, harta kon jeuet tatitip, harta kon nyoe seubot hak si malék, yaitu milék si malék, seubot keukuasaan si malék. Nyan, geukias hamba keupada harta rot seugi huköm. Ha, rot seugi huköm. Kon leubeh unggul, rot leubeh unggul, leubeh unggul tabandingkan hamba keupada harta dibandingkan tabanding hamba keu ureuëng meurdehka. Meunyoe hamba tabanding keu ureuëng meurdehka, yaitu huköm jih cuma takhlifi mantong. Takhlifi, yaitu lagée seumayang, lagée zakeuet. Ha, ka kamoe kan? Ka muphom? Ka. Beuka, seurupa hamba, seurupa hamba, seurupa hamba ngon harta rot seugi sifeut. Rot toh seurupa hamba ngon harta rot seugi sifeut? Rot seukira-kira tafawut harga. Leubeh kureueng harga, beda harga gara-gara beda sifeut. Sifeut gét, sifeut lagak, sifeut hana lagak. Inoe harta nyoe. Lagak harta, ya, mahai. Ya kan? Lagak harta, yaitu beda harga. Brok harta, beda harga, murah jih. Ya kan? Ha. Kakak-kakak, lagak, ya, makin lagak, makin beda harga. Hana lagak, ya, harga jih menurun. Budak ka lagée nyan cit. Meunyoe budak lagak, nyan berarti harga jih yaitu mahal. Meunyoe budak hana lagak, ya, itu harga jih murah. Maka jih seurupa budak ngon harta rot seugi sifeut leubeh le dibandingkan seurupa budak ngon ureuëng meurdehka rot seugi sifeut. Meunyoe budak seurupa ngon ureuëng meurdehka rot seugi sifeut, yaitu sama-sama manusiawi teuka. Kon niet lah. Seurupa jih rot seugi sifeut, kon niet kan? Sama-sama manusiawi teuka. Tapi coba seurupa hamba deungon harta rot seugi sifeut. Kon le kan? Apa le? Lagak. Mahai yum. Beda harga. Beda harga gara-gara beda sifeut jih. Lagak sifeut, ya lagak yum. Hana lagak sifeut, ya hana lagak yum. Ha, kan? Ha, maka jih leubeh kuat seurupa hamba ngon harta dibandingkan seurupa hamba ngon ureuëng meurdehka. Seurupa jih leubeh kuat jih pat bak huköm, bak sifeut. Inoe seurupa budak ngon harta bak huköm, bak sifeut. Dibandingkan seurupa hamba ngon ureuëng meurdehka bak huköm, bak sifeut, toh leubeh unggul, toh leubeh kuat, toh leubeh le. Leubeh le seurupa hamba atau leubeh kuat seurupa hamba ngon harta bak huköm, bak sifeut, karena segi huköm le. Kamoe kan, segi sifeut le, segi huköm lagée meunoe jeuet jual beli, jeuet peubloe dan lain-lain ju. Kamoe kan. Dan sifeut, yaitu beda sifeut, beda harga. Meunyoe seurupa hamba ngon ureuëng meurdehka bak segi sifeut, cuma manusia mantong. Seurupa hamba ngon ureuëng meurdehka bak segi sifeut nyoe. Nyang kon sama-sama manusia sagai. Ya, ka kamoe ka. Ka. Dan hamba nyoe taklok takot, taklok takot deungon harga. Meunyoe dipeugét hamba sebagai tijarah, jual beli, kon taklok takot bak harga jih. Dipeugét tijarah nyoe, hamba didagang, didagang atau ditijarah, dijadikan sebagai harta tijarah. Kon tak bak harga jih kon taklok takot. Kon leubeh le seurupa hamba deungon harta bak segi sifeut dibandingkan seurupa hamba ngon ureuëng meurdehka bak segi sifeut. Kon ka jeulaih kan? Ha, nyang jeuet keu furu' inoe toh hamba. Nyang jeuet keu dua asa inoe toh ureuëng meurdehka ngon harta. Ka, leubeh kuat seurupa hamba dengan harta, oh, dengan harta bak huköm, bak sifeut, kiban cara muphom jih na. Muphom jih lagée nyoe. Bak segi huköm ngon sifeut leubeh kuat seurupa hamba ngon harta dibandingkan seurupa hamba ngon ureuëng meurdehka. Kamoe ka, bak segi huköm leubeh le seurupa keu harta hamba nyoe dibandingkan seurupa ngon ureuëng meurdehka. Ureuëng meurdehka, hamba seurupa ureuëng meurdehka bak segi huköm takhlifi sagai. Takhlifi, ingat, takhlifi. Lagée contoh, wajéb seumayang, wajéb zakeuet, ya, hareuem zina. Cuma nyan mantong. Kamoe ka, bak segi sifeut, nyang keu lagée meunoe, tafawut harga meunoe, gara-gara tafawut sifeut jih, sifeut jih. Ha, nyoe adalah qiyas syabbah nyang tingkat jih leubeh dua. Tingkat jih leubeh dua. Kamoe ka, meunyoe leubeh toe, nyang ka lôn ata bak video nyang sebelum jih. Nyang kamoe ka. Ha, nyang kamoe ka jinoe deh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.